Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Arkanor báiyain, bála asó né? Te aziya kessú hotá hoiyum. Foila cúrur mazé añára, yar age uggwá añára video dekkílam, hoddine ye dunguredde, adu, kiyá banano zar, video banano zar. Mog bagire Bangladecor endilla armye, mani BGB area, BGB ine zaibolla hoór. Mog bagir hanor mazé átiyar asé, sóru saman asé. Te yiánoré añára bicí gour goríyore báfi sai. Toóu Mog bagire dóriyore ziyól no marer, dóriyore sáñza no der. La báfi só, yar age hondilla Bangladecor sorkar loiyore, Bangladecor border mazé táke de fulic fiyada zetodilla asé, iín loi hondilla bondutta accíl, la báfi só, hondilla fúañijja accíl, hondilla dustiyana accíl. Mog bagi eddúr dóro kiyólla fai zai fare né? Ek lombor Bangladecor Bandorbanottún taakot fail, bicí taakot, bicí hoilé bicí mani. Zedún Mog bagiye hossur fine, beggún Bangladecottú loi zade. Zedún Mog bagilla racon loi zaito age, beggún Bangladecottú loi zaito. Yar age átiyar uddá eddók foijjonto átiyar Bangladecottú loi zaito. Ala, heddúr bol faiye tará. Te bicí añára detail ot zaito no sai, acá gorí buzí faribá. Añárar uggwá manúic ede dóra háiye, ziba ehón ziyólot asé, ibare ei dibor nam nicana uddá nai. Iba ettór gunágar hottó, ettór guná hottó goijjé biye. Tolla acá gorí eddúr lamba ma hoito no sair, buzí faribó ze buzé te. Te ela hodún video duñrer añárar koumor platform or mazé nanan dhoilla eriya. Ere bútore uggwá endilla Murung hodúnor video goittí, zibar mazé Murung hodúne, uggwá Bangali, Rohingya no Bangali hon óibo, iba loi endilla hotá hoór baiththá mikká ekkán giya faiyí social media r mazé. Toh báiyain, e Murungor yó Rohingyar fúañ fúañ zulum goijjé. Yián Rohingya ibá hoódde. Sóiyi Murungor yó fúañ fúañ zulum goijjé. E Murung hoóde ín mura bútore táke. Te hítara zal loiyóre has horom gorí fare, ítar loi fúañijja gorí. Murung ín añára Rohingya koum loiyóre has horom gorí gorí táke. Has ham goitté deriya, ham lenzeng asá zaba goitté dua. Hétolla buli añárar koum loi, Murung loiyóre bicí gom accíl. Ek thaimor mazé, ehón mazé hoi no farom. Te yá yó thaim híba accíl de híba no, yá ar dhoilla thaim. Ar dhoilla thaimor mazé zin añárar koumor mura bútore táke de, átiyar dóijje de, mujahidin báiyain asé, iínoré sol beser, goru beser, endilla oinno háiddo ókkol beser, en hoiyóre bor Mog bagiye hítarare ferecan gore, hítarare zala, hítarare ocánti gore, tarar huzze endilla dóri loi zagói, Mog bagi ma gola bolla, juan maiyafuain loi zagói, endilla endilla ín goródde, yíanolla hítara daiyore aigiyói de. Taré bout dilla asé, ítarar kahani. Lamba video banaito no sair, gat cánti nai. Ebade doriyattún hodún añárar báiyain uiththé. Ze báiyaingun doriyattú uçiyóre aiccé de. Tin, prai dui ek din ói giyói hí mamala óiye de. Ítara racon loiyóre zadde, héndilla thaimor mazé ítarare héndilla hamla goijjé, untú háñccura tar merulla rikkat turiya. Te hamla goríyore baade Mog bagiye direct target goijjé dua. Te kessú báiyain cóhid ói giyé de fúna zar, ar kessú endilla basiyóre eçé aiccé, tar kessú uçé fight gorat asé, hítara zinda asé né, cóhid ói giyé, yián añára hoi no fari. Detail neeli nuaile añára kengori hoi. Banai banai ere hotá ekkán hoi no fari. Te tolla acá gorí, ítarallá dua goríba. Hás gorí mujahidin báiyaindólla dua goríba. Zine Arkanor zobinor mazé jan dibolla zar. Zine Arkanor zobinor mazé hún dibolla zar. Ela húnor tún ekkán mesal diyóre hotá hoi. Rohingyattún hár ek maattún, hár ek bafottún fuain óiye de entú bidecor mazé uggúa no uggúa di feçaibolla kucíc goré. Bidecot. Foicá hamani háibolla, foicá háibolla. Jihadot di feçaibolla kucíc no goré. Uggúa fuaile nizor femilottún jihador don, yían añárar koumottún uggúa kanun banai felon, córiyot banai felon, law banai felon, kitab banai felon accíl. Yían bicí zorurot. Te elahái arekkán yían baza baza hotá hoi, uggúa bái, ílla añár loi bout báiyain de hotá hoó, mujahidin báiyain, ítara afsus goríyore niyaic felaiyore hoó, ek zura hool loi no farir, ek zura zuta loi no farir, uggúa gom mikká gonsi loi no farir, jihadot zaibólla. Hénkoi afsus gorér. Tái endilla bout báiyaindóre yar age diyé de asé, turamura zattáran di fari. Te ehóno mani thaim ibár mazé uggúa bái héndilla mani ador doya muhábbot asé, héndilla ekkán kaháni zane. Etolla hoódde mujahidin ókkole zodi hoor kini no farer héngole, híbaye zadde tuáñlla zan dibolla, tuáñr decólla zan dibolla. Mujahidin ókkole zodi gom zuta fini laráit zai no farer héngole, uggúa illa uggúa gonsi gaat diyóre, 10 tikka gonsi gaat diyóre zodi laráit zai no farer héngole, hoddúr córmor hotá añárar koumottú, añárar zatibattú. Hone no hádde bát, ek dinor mazé hone hóssa no gorédde 1000 tiañ. Bangla tiañ 1000 tiañ hóssa no gorédde, illa moicán asé né Rohingyattu refugee kemfor mazé, Malaysiar mazé, oinno oinno decor mazé. Te iín fúnile bicí afsus lage. Sinta gorí, yiántu hoddin bicí sintat accílam. Bicí bout dilla dekkí, tension ói zagói. Iín saiyóre ulda matá gúri zagói, ferecan ói zagói. Te etolla hoódde añárattún hás goríyore nizor koumore, nizor koumor juan ókkolore, tuñí ze farar manúic, e farar maincóttun ítarare hoor suor loi don, soru samana zaá lage dabai loi don, ocút loi don, iín bicí zorurot. E bana noor mazé mal dite giyé de fuain inore guli maijjé de, fuain in fanir mazé faní hái háiyore bútor dul gorí gorí uiththé de. Faní háiyore bútor dul ói giyé. Kessú foran zar zar, kessú mucé, te héndilla. Te iín nizor koumolla buliyóre híbaye húna zaibo, mali foóñsa diyóre 1 lak tiañ laf faiyum ar huzén de háibo gorí giyé de no. Iín mujahidin ókkolólla hána loi zadde. Héndilla báiyain átot mazé aigiyé de. Ítara hána loi giyé, ekkuare buthi yián loiyóre ekkuare eçe tái zaibo de. Abbar manúic loiyóre ar eçe aibó de. Héndilla ba. Etolla añárar koumottú rasta noya noya rasta ókkol ektiyar gorón zorurot. Te ziín héndilla fighter ókkol asé, freedom fighter ókkol, iínottún rastare shortcut goré de héndilla rasta bana foribó. Zentú Mog bagi no táke héntu plan ore, onorar plan ore bodola foribó. Success ófan, kamiyab ófan, héndilla plan ziín asé, iínore bodoli bodoli gorí tuáñrattún ham gorí za foribó. Te yiánore añí bicí bála buli mone gorír, bála buzír. Te onora hondilla buzó honó. Te arekkán añí onorare baiththá gorí arekkán hotá hoí, añárar koumor báiyain de bicí bicí group banar ehóno. 2017 mazé uggúa group or silsila accíl. Iya, 2018, 19 inor mazé mobile façi zaito. Uggúa mobile loi ene 2 mac solai no faitto. Fis gorí façi zagói de. Group e façi félai de. Iya abar cúru goijjé. Lombor uggúa loi zai loi zaiyóre bana gola diyé group e group e. Sinta gorír báiyain ókkol. Eçé honó hotá ine honó beggún ehem no, ziyán ehem ennan fúniba de, ziyán faida. Te ziín niki tuáñra group or mazé share gorór, hín ekbar share goijjó hoilé arekbar share no goríba. Group or maincóre hoidde. Buzí faijjó né? Group or mazé ziín zuna ókkol mati neilla, BDB sáñte aiyóre hotá no hoó. Koumor ham goríya hoódde, cíyan na gura, Thailand ottún hontú mata no hoó, cíyan na gura uggúa giri giri ere giri giri hotá hoiya, giri giri. Te íba, te dóro, hontú zuna, zuna uggúa asé, horiyar. Fottí cúkkurbar uggúa uggúa bóle tokrib lama de bóle. Giyariya, yan, Hafez Salim kutta. Te itará iín group or mazé itaráre iín share no goríba. Zuna ókkolor iín. Bura bura manúic ókkol ziín tuáñra YouTube kúlo goi, zunagiri goródde iín. YouTube kúliyóre aiyóre endilla goríyore, boiyóre hotá hoiyóre, diyo añára ekka tuáñrare sai fariyum. Cúndor né niki, bura né niki, hoicca né niki, keén. Te ar uggúa báiye ekkán hotá share goijjé, Dhaktor Yunus bóle, Dhaktor Yunus hoódde íba Rohingyar fúnda fua. Íba Rohingyar fúnda fua. Te yían mone rakíya. Yían lastottu hoi diyé de. Ar no hoiyum hotá. Te Rohingyar bútore hodún fúnda fuain asé, zará naththá fuain. Ín boni giyé de. Íte naser de bana dece dece zaiyóre. Íte hono ar usulloi hono bazaiye nai, ítattu koumor ham gorá no forer, ítar beçi uwá, ítar fuzzi uwá, íte faler de. Te acá gorí eddúr óile buzí faribi, ítare koume bola zoriyóre muúntu ainto sar. Endilla hono ítar nam uddá no dóriba, ítar nam geram ín fora bóle íte zuna ói giyé, bura ói giyé. Baade Cílhalir zibá Nure Salam mastor buli hoór, íte yó zuna ói giyé, dhéla ói giyé, borbad giyé. Ítare yó bad di félo. Noiya noiya youth ókkol aiyér de ín dinore aníyo muúntu. Ín dine ham goríbo de. Ítara zuna gune ham no goríbo. Tuáñra bura bura asó de ín dine yaloi tin Dhaktor Yunus enko boi táko. Mastor Nure Salam enko boi táko. Kiyólla lager de añára to zuna manúic ham goríbo né. Ham no goríbo to ítara. Ítarar matá no dó soler, brain no soler. Fiñs fiñs gorer de. Te tolla furan furan manúic ín talac no goijjó, noiya noiya gún talac goró. Noiya mousom, noiya zobana, noiya culture, noiya halot, noiya maincé buzé de. Furan gúne no buzé. 2000 age óite duniya hoilla aiccé. Yiántu 2000 óite 20-25 bosór yiánor modde duniya hondilla bodoli giyé. Ek macor modde uggwá uggwá mobailor model neler de. Yar age 5000 bosór, 20,000 bosór, 200 lak bosór maincé ziín ókkole zindigi giyói, hítara technology banai no fare no né. Hítara hédun no báfito, hítara muhábbotor báfa báfito de. Muhábbot goríyum, háiyum, loiyum, duniyattú fúrai zaiyum de, jonnotot zaiyum de, en hoitó. Yar maincé íkka no báfe, yar maincé báfe de, mobail ibáre añí eggúa banaiyum endilla gorí, en hoiyóre íkka báfe de. Buijjó né? Te tolla acá gorí buzí faribá. Furan 2000 agor óite leader ziín aiccíl, híinor sinta no goijjó. 2010 or dani nara no boni. 2010 óite íkka or mikkár gunore íkka bad di félo. 2010 ot lo íkka mikká báfi só bana. Rohingya uggwá holom dekíle cúndor mikká. Beggúne saite saite. Uggwá báñga-sura mobail nilé ó ettiricciya, olfana, buañddi mobail. Duri duri saite saite. Nai aiccílam yá decor mazé. Buijjó né? Añára hodún illa Bangladecóttu endilla cemponi temponi hoiyóre hodún mobail aintam diriya. Ín saite saite maincé duri duri. Folana eggúa mobail ainné bóle saite zai. Hañzi mazi óre, bátor musa loiyóre saite saite zai. Te tolla acá gorí buzí faribá. Ei furan manúic ziín asé híinoré bad di félo, furan borbad giyé. Noiya zeén model ókkol bairor koumor muúntu, mobailor model bairor de endilla, híinoré tuáñra ki muúntu ano. Muúntu aniyóre híinoré support goró, híinoré muhábbot goró, híinoré ador goró, híinoré bálobaca do, híinoré foicá loi modot goró, thiañ loi modot, za fa ta modot goró. Añárattún átiyar dóribolla mastorottú za foribó, moloittú za foribó, bañalottú za foribó, aillattú za foribó, zaillattú za foribó, goórottú za foribó, beggúnottú za foribó. Te beggún zairén kéle, beggúne ham gorirén kéle, dhaktor, injiniyar, zoto dilla manúic asé, átiyar dóre de héçe beggún lage. Te tolla añárar koumottú beggúnottú zaibolla kucíc gorá foribó, ar zaibolla nizor nizor femilittú fuain ókkol neelai dibolla kucíc gorá foribó. Jamatot di fara fán. Te tolla eddúr óile kafi. Aziyar gó bidi beci matito mon no hoór, cóñço cóñço gorí mato mon de. Te tolla eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríyo, añárar Malaysiar modde añárar hálot eddúr hono bála nái, sintat así, ferecanir hálotor modde. Etolla zindigi hono eto cúndor nái. Te eddúr óile kafi. Te arekkán hotá óilde ki, engele ziín añárar koumor fuain ókkol cóhid ói zargói, híinor uggwá louwor húnor, cóhidor uggwá louwor bodola honikka di no faribó duniyat. Rohingya beggúne miliyóre. Buijjó né? Etolla híinoré kodor goijjó, híinoré izzot goijjó. Dhahaiti goittí giyé de moijjé en hoilé hítar izzot gorá no forer. Sóiyi decólla ham goittí giyé en hoilé hítar izzot gorá forer. Etolla salute mari. Assalamu alaikum.